pense qu'ils attendent parce qu'ils veulent voir un peu quelle sorte d'écho, quelle sorte de conséquence cette mort joue dans l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un genre de protestation, de réaction vindicative, d'anti-américanisme ou est-ce que ce sera plus calme, un printemps démocratique, moins dangereux, je ne sais pas. Mais il doit tenter est-ce que la publication de photos qu'on s'annonce c'est macabre, effectivement, de Ben Laden, oui, tiré au-dessus de l'œil, tiré dans la poitrine, avant vraiment une partie en train d'exploser. C'est ce que je dis. Si vous montrez ça, la plupart d'entre nous sont pas très surpris, on s'imagine que c'est un très bon état. Mais dans le monde arabe, comment est-ce que cette image va jouer sur déjà les prédispositions de gens de croire que bon, les Américains, même en tuant Ben Laden, vont être traités avec honneur. Pas armés, donc ils auraient été tirés sans vêtements, sans question.